teine game, et olite 17-13 ees ja kaotasite 20-25, et väga suur mõõn. Seal oligi, et tekkis ikka need ebakõlad, et nii vastuvõtul kui servil. Ja nemad said oma mängu rohkem käima, et hakkasid kaitses päris hästi kätte saama. Ja paar koba seal serviga ja nii see vahe sulaski. Kas endal oli nüüd eriline tunne ka siin kodupubliku ees mängida? No muidugi. Olid 10 senti võrgu peal kõrgemal? Noh, ma loodan, et 10 senti võrgu peal on kõrgem sellepärast, et meil on füüsiline ettevalmistus seal, aga eks selline kodupubliku ees mängimine ikka annab kõvasti juurde. Et sellisel tasemel mängi just iga päev Rakveres ei mängi. Mis olid need elementid, milles Eestis parem ajas tundsime, et olime nagu ikkagi üle, et mis mille poolest siis? Just, et see emotsionaalne pool oli, ma arvan, mis andis meile päris palju juurde, et läksime nagu igast nagu palja lööma, et nemad seal hakkasid tegema ka nagu vigu, et ma arvan, et just, et serviga tegelikult suutsime ikkagi nad nagu eemale suruda, et kui nad seal võrgu peal on, et siis nad on võimsed, aga eemalt teeksivad nemad ka.